wabarakatuh. Rekan-rekan mahasiswa program sarjana, program di rumah dan sarjana bisa terbuka dimanapun rekan berada. Tanpa terasa sekarang kita memasuki pertemuan keempat, di mana dalam pertemuan keempat ini kita akan membahas tentang pengelolaan produk dan pengembangan produk baru. Adapun yang harus rekan-rekan mahasiswa kuasai dalam pertemuan ini, yang pertama bisa menjelaskan pengertian produk, yang kedua bisa menjelaskan konsep barang dan jasa, yang ketiga bisa menjelaskan penggolongan produk melalui berbagai pendekatan, yang keempat bisa menjelaskan penggolongan produk industrial, yang kelima bisa menjelaskan pertimbangan pemasaran pada produk konsumen, yang keenam bisa menjelaskan strategi pemasaran pada produk konsumen dan industrial, yang ketujuh bisa menjelaskan tahapan pengembangan produk mulai dari pencarian ide sampai dengan komersialisasi. Apabila ada yang rekan-rekan tidak dimengerti, silakan rekan-rekan mahasiswa tanyakan di forum diskusi yang telah disediakan. Dan saya ingatkan kembali untuk rekan-rekan mahasiswa jangan lupa untuk mengklik tombol kehadiran dan selalu aktif mengerjakan tugas